Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yo chomen. Njindi zimweneleni wa Bwana Daliso Kabambe Mwenge president pa 16 September ba. Kweniso njindi zilute kwa advisor winu abamapatisha kariati akweni. Njindi zilute so kwa Honorable Felix Njawala aomba organizing secretary wa chipani cha UTM. Now so wa deputy director of women walishopene pano tupeneleni. Na tose tilipano. Kweniso wa mama regional governor wa mama Ndenge Zizila. Wa bwana tukumanya mwen. Ya chomene mzuni nchini zikumenelani. Mzuni. Ya chomene. Tipembele wa mama director of women. Musaka chulie na pembelo kwa pokela Daliso Kabambe. Chete. Tipempere mutuwa imechuta wadada fumi ya Rusungu. Yehova tikumuongani chifuka cha mpaso ya umoyo muli kutipa. Tikumuongani fumu chifuka cha Siwaluwe milo matipa mahuno. Tikumuongani fumu chifuka cha mlongozi witu wali hapa Dr. Daliso Kabambe. Uyo imwe mazomeleza mzoa mahuno kutuwe pakati pitu. Yehova hapa mlongozi witu Daliso Kabambe walipano. Watewetenge nchito zibili zitatu kucheza na wantu kuno kuchikawa cha kumpoto. Tikupemba imwe fumu chiuta. Yehova kalonga wa mtendere kuti muwe nayo mumufikirire kuwaruani ya wakwenda kumilomo mwazi para waona wanyaonge wangaruma. Yehova imwe pera imwe munga mufikirira pari Jesu kunyake uko tingasanga chifikiriro chili chose. Mutaskeni ndimwe muyendeskeni makola ndimwe Yehova mpaka wasuke wakaweleleso fumira. Talomba vyo na kuegeza musana ndoba za mwanawini Yesu Kristu. Ameni. Ya chomeni. Banyangwa sono cheme walicho no governor wampagelendi bwana tajala mseo pa malepano. Ya chomeni. UTM Sokoletu SKC Dr. Daliso Kabambe chokonoka. Dr. Daliso Kabambe chokonoka. Cha kwamba nipeleke njindi kwa president vitu wa chipani cha UTM au pa 16 pano waza mtora boma ili la Malawi. Nipeleke njindi kwa advisor vitu wa mama Patricia Galiati walipano. Nipeleke njindi pa Briste secretary vitu walipano hona Bonjawala. Nipeleke njindi kwa UTM wali John wako Swesa wa Dixon njindi zimwendelani wa mama na wadada. Bali mkwepo hapa. Ya inaonga wapapi ine bwana kuno kumpoto. Kumpokelelani na maoko ya wini. Pano takalapa heni pafini kweni vosati za mwe hapa ground na machero yala. Kani mwafuasa bwana mpo
Yachomeni. Ababadisha gariati na pachoko waka na nyengo. Katumini suwaka. Katumini suwaka. UTM Dr. Daliso Kabanda by 16 bano. Dr. Daliso Kabanda by 16 bano. Dr. Daliso Kabanda by 16 September bano. Ola megezega President Tatu wachipani cha UTM Dr. Daliso Kabanda. Ola megezega Babulisa Secretary Regional Governor Committee yose ya region anyamata atwa kuzuni komaso anyamata atwa kibani makoa atwa yose inayo bwana ndafuna uli ndikutokozeni kwambiri chifukwa mutamva kuti anthu akumpatula akufunani simunachete mwafuna kuti mubwere muime mmapazi mwa chimwene wanu malemu Dr. South Chilima. Tikuyamikireni kwambiri chifukwa cha moyo wanu. Tikuyamikireni anthu aku North Region chifukwa cha chikondi chanu chimene munali nacho kuchipani cha UTM, muli nacho kuchipani cha UTM, muzakhala nayo mpaka na kalekale. Inu anthu akumpato mukamanga chinthu chimakhala chiti chomwecho. Tikuyamikireni kuti simunalakwisa chifukwa chipani cha UTM ndicho khacho chimene chili ndaliso wawo wa Malawi, chimene chili chiyembekezo chawo cha Malawi. Mavuto onse amene tikukumana nawo pakali pano amene achose mavuto amenewa nkhani ya kuteteza makolo athu kumbali ya umphawi, nkhani ya mavuto a njala, nkhani ya anyamata kuyapezera ntchito, mavuto amene kuyankhani ati ena analipo mpano kuzinamizira kuti ndi anyamata koma asali anyamata. Mnyamata wathu ndi uyali apayi. UTM Publicity Secretary. Okay. Amene UTM ndazusa Publicity Secretary kuti yankhule komanso azuse President. Ziko mukwambiri. Ziko mukwambiri. Yeo. Muli makola. Iseti makola. Njala. Asintana. Yo. Choyambirira pano ndi pansewu. Sitikufuna kuyankhula zambiri si choncho. Nkhani yaikulu ndi Sunday. Pakatoto. Pamene popo ndi pakhala nkhani. Pakatoto pakhala chani? Tsiku lake ndiliti kodi? Tabwera ndi Dr. Kabambe ngati president wa UTM amene sakhala president pa 16 September. Osati wa UTM yokha yayi. Akhala president wa Malawi, akhala president wa anthu akumpoto, anthu akumwera, anthu achigawo chapakati, anthu achigawo chakummawa. Mukuziwa chifukwa chake? Chuma cha dziko chaonongeka. Katswiri wa chuma amene angatikonzere chuma ndi ndani kodi? Zambiri tikayankhula Sunday. Pamene pande pali makani hapa. Sunday. Bwana kuno ndi kumzuzu umu ndi mmene amalandirira anthu. Anthu ache abwino. Samamulandira aliyense chonchiya. Ena samalandira chonchiya. Koma munthu amene ali naye chiyembekezo amamulandira chani kodi? Ndi bwana mene akulandirirani
dziwani kuti kumpoto atani kodi akulandirani. Ndikupatseni nthawi ino kuti muyankhule kwa abale athu akuno kumzuzu. Ziko mbwana. UTM Tsogolato Ego manzuzu Taonga jamini. Ine ndaba yanga ndifokondwa kwambiri kuti tafika pano panzuzu. Ndipereke ulemu kwa National Publicity Secretary ndi onse aku Central Committee, advisor anga komanso a Regional Governor ndi onse aku Regional Committee komanso aku District au Constituency, nonse maulemu ake akhale m'malo mwake. Azinzanga panzuni wanyana onse taonga jamini. Ndiye mundilole ndikati pa Malawi munene kuti pachema, ndikane naso kachiri munene paterera. Tabwizana toti pa Malawi pachema, pa Malawi paterera, njala yavuta pa Malawi. Kuyenda iyayi, mabizinesi asokonekera, zinthu zikukwana mtengo. Ndandikachiwa chinthu muziti chakwera. Tagwirizana muziti chakwera toti chimanga, chakudya, chavala, chakwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Achakwera dziko lalephera ili, achakwera dziko lakanika ili, aligwetsera kudzanje dzikoli, aliyense akulira. Tachotse pa 16 pano. Munthu akalephera ntchito timantani munthu. Ndeifa UTM tikumane pa Chiwavi Sunday, tikaka Pakatoto Sunday tizakuuze nimene tizakonzere kuongosolera zinthu, mmene tizabwezerese chuma chimake, zimene tizapange kuti chimanga chitsike, federeza atsike, mafuta agalimoto atsike, angasiya agona ma filling station, mabizinesi ambeso kuyenda bwino, anyamata apeze ntchito, zinthu zikonzeke m'Malawi tikumapa 16 Pakatoto Sunday. Tikuthokozeni kwambiri mwatilendera bwino, tikuthokozeni, tikunyadireni. Ife kuno UTM tifuna kukhale kwayo kwa UTM kuno. Pa 16 tikufuna kuti ma-MP onse akula zakhale UTM onse. Komanso mudzavotera president wa UTM kuno. Ena chosavotera iyayi. Chero ndikuyamikirani kwa ndiye tikumane pa 16, tikumane pa Sunday Pakatoto, tidzakambirane mmene chipani cha UTM
muchitizapange kukonzanso chuma cha dziko lino, kulisinda dziko lino lidzakhale logomera wina aliyense. Chotero kunja kwa Dakar ndikuthokozani, ndikunyadireni, ndikuyamikireni. Zikomo kwambiri. Tikumane Sande, zikomo ngakutsogolera kusamalirani. Zikomo. Yeah, atiseke kutambula Director of Women ambaye Bridget Ngoma. Tiwonge tikumuongani fumu chiuta chifukwa apo tayambanga fumu tangu mchemani kuti miwe nase pene pano ndeula fumu panyengo iyi tikuonga uwapo winu mangwana sepene pano vyose venda makola vyose tayowera mzina linu lutirizgani fumu kutifikirira lutirizgani fumu kuwanase pamaloposa potiwenge mpaka tisuke timalize programu yose iyo wa president witu wa Dr. Dalisoka Bambe vizira kuno kumpoto ndeula Yehova pati kupatukana yumoza na minyake ndimwe mtendese makola tikafike kumanyumba kwitu talomba vyose fumu mwakugonja na kuchichepesa pa masopinu kwene kwizira pazina limozapera la Yesu Kristu. Amen. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.